choba cholino. TSF long live. TSF. Kokborok ma jani bagwi school college o Roman script bai chalu ma khainai. Choba cholino. Hai khe choba cholino. Kokborok no jani bagwi Roman script bai khe chalu ma khainai. Hai khe choba cholino. Long live. Bubagra long live. We want Roman script. Kokborok, we want Roman script. Kokborok no jani bagwi Roman script bai khe chalu ma khainai. Hai khe choba cholino. Kokborok no kuchugo tikna bagwi chwng nango Roman script. Kokborok no kuchugo tikna bagwi chwng nango Roman script. Nani chwngno tamo khaikha borok. Chwngno tamo khaikha. TISF ni Tripura Indigenous Students Federation, chini kaisa allied organization, omono twino chwng kaisa kotor mass gathering khai, himwi, omo khai Assamni simi, Health Circuit House jora, omo dedication rwjaknai. Chini obo no kwbangma charter demands tongo. Main hwnkhe chini Roman script. Roman script je Kokborok chini kok, ani kok, aswk 5000 bosor romwi chwng o hao, nijini hao chwng kok sai tongo. O kokno tabuk chini borok rok Roman script. Kaisa khe bagwino chwng, chini je media ba CBS bo media je media bono phwrwngjakya wng tongo ba sijakya wng tongo, sijakya wng tongo. Omono tini chwng tini oro kotor mass gathering. Agami dino bo phainai salrogo chwng YTF ni wngwi Youth Federation ni kotor aina bono phainai. Tei oro no wngya khe ultimatum rwnai, hai khe chwng khe step mana hwnwi. Omono no deputation rwnai.